Патӑрьел районӗнчи Кивӗ Ахпӳрт шкулӗнче вӗренекенсен ҫухрӑм ытла республика ҫулӗпе утма тивет. Ҫав вӑхӑтрах лаптӑкра тротуарсемпе каҫӑсем те ҫутӑ та ҫук. Пӗлӳ ҫуртне ҫитме урӑх ҫул туса паман, вӗренекенсене турттарма шкула автобуспа тивӗҫтермен. Ачасемшӗн пӑшӑрханакан ашшӗ-амӑшӗ халӑх фронтне ҫак нушапа ҫитнӗ. Амӑшӗсем кӗҫӗн класра вӗренекен ывӑл-хӗрне шкула ҫити ӑсатса яма тӑрӑшаҫҫӗ. Анчах чылай чухне ачасем пӗлӳ ҫуртне хӑйсем тӗллӗнех утаҫҫӗ. Паллах, вӗренекенсене аслӑ ҫул айккипе каймаллине ӑнлантарса янӑ. Ҫавах та йӗпе-сапара пылчӑк ҫӑрас мар тесе асфальт ҫине тухни пулкалать. Ман виҫ ача шкула ҫӳрет. Ирхине килте кил умӗнчен сарап ӗнтӗ. Хӑйсемех каяҫҫӗ, конечно, илме. Пӗрремӗш класс ачине илме каятӑп. Пӑшӑрханатӑп, конечно. Ҫул ҫинче нимӗн те пулсан пуласран шухӑшлаттарать. Лайӑх ҫанталӑк чухне айккинчен ҫул айккипе ҫӳреме пултараҫҫӗ. Вот йӗпе, ҫумӑрлӑ, юрлӑ ҫанталӑкра ҫул ҫинчех ҫӳреп пыраҫҫӗ ӗнтӗ. Тротуар пулса лайӑх пулӗччӗ. Автобус пулсан ӗнтӗ или газели ӗнтӗ тата лайӑхрах-и. Плакассипе Козловка ялӗсенчи ҫирӗме яхӑн ача ашшӗ-амӑшӗн кашни кун ирӗн-каҫӑн ҫапла пӑшӑрханма тивет. Вӗсен ывӑл-хӗрӗ ҫывӑхри Кивӗ Ахпӳрт шкулӗнче вӗренет. Пӗтӗмӗшле унта 53 ача пӗлӳ илет. Йӗпе чухне утаҫ асфальтпа, асфальтпа утнӑ чухне хирӗҫ машина килчӗ тӗкки обгона тухаҫ сӗре вӑйлӑ. Ҫав вӑхӑтра машина вӑл выляса каясси те пулать. Унта тормоз отказ тума та пултарать. Хӗлле тата хӑрушрах. Юр тасатса ӗлкӗрӗҫ, тасатса ӗлкӗрмест. Ҫавӑнпа сӗре хӑруш ачасене кӑларса яма. Ҫанталӑк сивӗтессе уйрӑмах шикленсе кӗтеҫҫӗ аслисем. Ҫул айккине юр хӳсе лартать. Ачасен пӑрланнӑ асфальтпа кайма тивет. Унсӑр пуҫне час тӗттӗмленме пуҫласан ҫутӑпа тивӗҫтермен трасса пушшех те хӑрушланать. Ялта пурӑнакансенчен чылайӑшӗ хӑй вӑхӑтӗнче ҫапла шкула ҫӳренӗ. Анчах халӗ самани урӑх теҫҫӗ. Ҫул ҫинче машин самай нумайланнӑ. Руль умӗнче ларакансене те ҫӑмӑл мар. Ачасен тумӗ ҫинчи ҫутатакан эрешсем пысӑк пулӑшу кӳнине пытармаҫҫӗ. Ҫав хушӑра темиҫе ҫул каялла Кивӗ Ахпӳрт шкулӗнче ҫывӑхри ялсенчен вӗренекенсене турттарма автобус та пулнӑ. Автобусне пачӗҫ те автобусне, ну, унӑн, наверное, вырӑнӗ автобусӑн чӑннипех те кирли пулмарӗ. Пир ҫӗнӗ Ахпӳртрен ачасем каҫаҫ тесе малтан шкула капремонт тунӑ хыҫҫӑн, но ун пек пулаймарӗ те, ҫавӑнпа пире автобус, ну, как бы кирли ун пекех пулмарӗ. Ҫавӑнпа ӑна иккӗмӗш школӑна пачӗҫ. Пирӗн халь 20 таран ача ҫӳрет теҫҫӗ халь пире ашшӗ-амӑшӗсем калаҫҫӗ. 20 ача нумай дело ҫитет. Автобус, может, может ыйтмалла пулать тепӗр хутчен. Газель пекки мӗн те пулсан мар автомашина. Ку Козловка Плакасинчен тесе калать. Ну. Юр-ха пӑхатпӑр, мӗнле машинасем, мӗнле хӑвӑрт ҫӳреҫҫӗ. Чӑн та, ачасем ҫакӑнта урлӑ ҫӳреме питӗ хӑрушла. Эпир кунта тӑнипех куратпӑр, а вӗсем каҫпа ҫӳреҫҫӗ. Саккунпа килӗшӳллӗн шкула ҫухрӑмран аяккарах килекен ачасене автобуспа илсе ҫӳремелле. Район пуҫлӑхӗсем ҫак ыйтӑва мӗншӗн татса паманнине тӗпчеҫҫӗ халӑх фрончӗн хастарӗсем. Шкул директорӗн Петр Рыбкин сӑмахӗпе, ачасемпе пур ял ҫыннисемшӗн хӑрушӑ вырӑн Кивӗ Ахпӳртре те пур. Республика ҫулӗ яла ҫурмалла пайлать, тротуар ҫук. Кунта ҫӳрекенсен машина айне лекесрен тимлӗ асӑрханмалла. Пирӗн ялта ҫул чӑннипех те тӑвӑр. Ял халӑхӗ ытларах ҫӳре тротуар ҫуккине пула ҫул тӑрӑх аварисем те час-часах пулаҫҫӗ, вилнисем те пулнӑ. Ҫавӑнпа та тротуар кирли вӑл пирӗншӗн питӗ-питӗ паянхи кун сивчӗ да. Тротуарта пурӑнма ҫук. Тротуар кирлӗ, ачасем те кирлӗ, садиксем те кирлӗ, садикрен те килетпӗр, садике те каппӑр. Тротуар кирлӗ хирӗҫлеп. Республика ҫулӗпе юнашар тротуар тӑвас ыйту вӑраха тӑсӑлма пултарать. Районта вара кун пек хӑрушӑ лаптӑк сахал мар. Пуҫлӑхсем машинпа меллӗ ҫӳренӗ хушӑра кутамкка ҫакнӑ шкул ачисен аслӑ ҫулпа ҫуран утма тивет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Дмитрий Макаров.